perrita de colores, cansado de ser la diversión para turistas. Basta de socavones y de cosechas magras, junto con la miseria dejó mi Pachamama. Llegaré al retiro y cambiaré mi idioma, quechua de mis parientes de Irulla y Pozuelos. Seré un inmigrante que no tendrá memoria, ¿a quién puede importarles de dónde provengo? Mudaré mi poncho por ropas ciudadanas y con tono porteño encontraré trabajo. Seré un albañil, seré un basurero, tal vez una sirvienta sin pulgaras ni lanas. Iré desde mi villa al bar de los domingos y soplaré mis hijos para saber que existo, mientras otro paisano chayando todo el sueldo recordará su origen al frente de un espejo. Recuerdo cuando entré en sus brazos, ella me alzó. Mi padre la pegaba, pero ella por mí luchó. Con sus manos tan tiernas, ella me sustentó. Bueno, madre, que muchísimas gracias. Dios lo ayude, Dios el día más, ¿no? Ajá. Bueno, nos haga más. Sí. Mucho también con su mamá. Ay, pero sí, pero no quieren venir, tío. No quieren venir. Ya. Sí. Ella vivía allá en el barrio Sacramento, que sí. ¿Eh? Ahí vivía, pero ahora dice que cambia por otra parte. No sé. No quiere ir a la ciudad. Yo voy y vengo, tengo un hijo ahí en Santa Rosa. ¿Todos los meses vas? Voy, paso un mes, dos meses. Ah, mira. Y va a estar mi hijo allá, mi hija también a veces, pero estamos retirados, mi hijo. Bonita es usted. Llego a ser bonito, yo viejo. Tiene unos ojitos hermosos. Ya tengo que poder ver. ¿Sí? Sí. Va. ¿Cuántos añitos está? ¿Qué dices? ¿Qué dices? Un sombrero. Tengo 66. Pero camina. Eso es lo importante. Sí, cuando fue ahora, no, estaba como no ajeno, me agarró el astrozo, me dijo la mano. Estaba ya así, no podía ni comer ni nada. ¿No le duele? Ahora poco me duele. No, pero el frío. Tomo mucho remedio. Yo con mi bastón sí, pasar para lejos. Aquí en el parejito, ahora ya no ocupo casi tanto bastón. Ya. Por pasar por ahí. Ya sola, así no, ¿no? Porque mi trompez me duele y esto pide que falla. Yo he estado como 6 años, 7 años, como 9. Ahora doy gracias a Dios en el Señor que ya hace 2 años. Ahora está bien. 2 años que ya manejo sol, ya puedo lavar ropa, ya puedo cocinar, no puedo cocinar, no puedo ir bañar, no tienen que poner sillas, por ahí espalda, tienen que poner la goma y tienen que bañar. Pero estaba allá en el allá pueblo. En el pago, en el cerro. En el cerro. Y ahí estaba. Ahí. Ahí, en fin, aquí mi esposo y yo ya endeudado, que ya 5 años. Ya casi 5 años. Sí. No iba al hospital. No, poco cortos recursos era quien va a ir, mi marido de rey, entonces no podía viajar lejos. No podía viajar. Y le gustaba esto. Ah, bueno. Ahí se complicaba todo. Ahí se complicaba todo con él. Me gustaba. Así que estaba ahí por cerro y por cerro. Cuando él acababa, recién bajo aquí. ¿Cuántas horas tiene de aquí para donde vivía? Dos días. Dos días. Ella es mi mamá, la mujer que me crió. Mamá, perdóname, yo
nadie, solo sé. El tiempo ha pasado, viejita, ya estás. A veces quiero regresar a ser el niño de antes que te hacía jugar. Ya no sé ya cómo empezar, tan solo con verte quiero llorar. Tú eres mi madre, incomparable, eres un ángel de Dios inigualable. Ya a veces de ti yo me he olvidado, pero recuerdo que tú me has cuidado. Madre querida, mi fortaleza, la que me dio vida en la pobreza. Cómo olvidar todo el pasado, así sé que tú por mí ya has luchado. Y hasta la vida me has regalado, todo me has dado por el tiempo pasado. Tú has cambiado, te has enfermado, tanto luchar tu momento ha llegado. Y ahora es mi turno para cuidarte, toda la vida yo siempre he de amarte. Recuerdo cuando entré en sus brazos, ella me alzó. Mi padre la pegaba, pero ella por mí luchó. Con sus manos tan tiernas, ella me sustentó. Ella es mi mamá, la mujer que me crió. Perdóname, yo sé que te fallé. Cuando me fui te dejé. Te hice renegar y eso lo sé. El tiempo ha pasado, viejita, ya estás. A veces quiero regresar a ser el niño de antes que te hacía jugar. Matarlos a los dos y en la
la cárcel he de morir. ¿Acaso es poco 2 años para que te burles de mi amor? Prefiero matarlos a los dos y en la cárcel he de morir. Sigo.